Imagine si Pink Floyd et Supertramp avaient collaboré ensemble. Bon, je sais, c'est pas possible, hein, mais imagine quand même. Super Floyd, Pink Tramp. Alors, Super Floyd. Alors, défi aujourd'hui, reprendre un morceau de Pink Floyd avec le son de Supertramp. Enfin, le son, les sons de Supertramp. Le premier défi avec cette reprise, c'est déjà de savoir quel morceau de Pink Floyd on va reprendre. Parce que le problème de Supertramp, c'est que Supertramp, c'est à la fois un groupe pop et à la fois un groupe prog. C'est pas vraiment pop, c'est pas vraiment prog, ils ont un peu le cul entre deux chaises. Donc le but, c'est de trouver un morceau de Pink Floyd qui est lui aussi le cul entre deux chaises. Another Brick in the Wall? Ah, trop pop. Hey You? Non, trop dark. Shine the Crazy Diamonds? Ah non, trop prog. Trêve de faux suspense, vous avez tous lu le titre de cette vidéo, Wish You Were Here. Pourquoi Wish You Were Here? Elle est intéressante parce qu'elle est à la fois pop, et à la fois, elle n'a pas cette structure pop avec couplet-refrain, pont-refrain. Et donc, elle va nous permettre de créer une progression dans le morceau qui est assez intéressante et qui peut coller à l'univers de Supertramp. On a donc choisi pour cette reprise plusieurs sons témoins de Supertramp sur lesquels on va aller piocher des éléments de leur son. Donc notamment, le premier, ça va être Dreamer, et vous allez entendre tout de suite pourquoi. On a aussi Ready pour la partie plus orchestrale. On a également Lady pour certains sons assez particuliers qui se rapprochent quand même de Dreamer, mais il y a une progression harmonique qui est assez sympa. Et après, on a une multitude de clins d'œil à d'autres morceaux, notamment Bloody Walright pour une rythmique et Logical Song pour certains sons dont je vous parlerai après. Bref! Si on veut que notre morceau soit aussi iconique que du Supertramp, il faut qu'on puisse le reconnaître dès les premières notes. Logique. Mais pas Logical Song. On va partir sur Dreamer. Et on commence avec l'élément fondamental pour Supertramp, du Wurlitzer. Bon, ça ressemble à Dreamer, mais je vous assure, c'est les accords de Wish You Were Here. Hein. So you think you can tell. Deuxième étape, des snaps. Prochaine étape, un peu de batterie. Pour se marrer, on va faire un petit clin d'œil à Logical Song en utilisant du vibraslap. Démonstration. Ensuite la basse. Maintenant, on double la basse avec de la guitare. Synthé? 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 Synthé. Avec un son bien sautillant là, tu sais. Et maintenant, je mets le morceau avec. Un petit truc pour faire du Wish You Were Here quand même, non? Une bonne voix à la Rick Davis avec de la reverb. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain. Mais il nous faut aussi une petite voix à la Roger Hudson, tout en haut, tu sais, en falsetto, en voix de tête. Et on ajoute des couches et des couches de voix, et ça donne ça. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain. Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil. On a fini le premier couplet, et un peu le deuxième. Qu'est-ce qu'il aurait fait Roger après ça? Hudson, pas Waters. Hein. Un truc super prog, super épique! Le but de cette nouvelle partie, ça va être de s'inspirer du morceau Rudy, et d'avoir les cordes très en avant, pour un crescendo très orchestral. Et ça va commencer avec de la guitare acoustique 12 cordes, très présente dans Supertramp. Années 70, quoi.
avec une bonne section rythmique qui monte en crescendo derrière. Là-dessus, on ajoute de la guitare wah-wah. Et ils auraient ajouté quoi, Super Tramp, là-dessus? De la corde, en veux-tu, en voilà! Super Tramp à Paris en 79, au pavillon de Paris, ils sont arrivés sur scène en dragster. Ils ont cramé 10 violonistes au premier rang. Et ouais, mon pote! On se calme, et on rajoute de la clarinette. Et histoire d'ajouter une surcouche d'épique sur une surcouche d'épique, je vous le donne en mille. Du synthé. Et je pense qu'on a un truc plutôt épique là, non? Maintenant qu'on a fait du prog, qu'est-ce qu'on fait? Pas de la pop! On va utiser maintenant comme morceau témoin de Supertramp, Bloody Wellwright, qui est sur le même album que Dreamer d'ailleurs. Et ce qui est intéressant dans Bloody Wellwright, c'est cette rythmique assez reggae finalement qu'ils ont. Et le reggae dans les années 70, il fait une sacrée percée sur la scène musicale et influence énormément la pop comme le rock. Pour cette partie donc, on va avoir une basse très droite façon reggae et des petits claps qui vont marquer les contretemps. Et on va même rajouter quelques rototoms que Supertramp aimait bien utiliser et qui, là aussi, viennent du reggae. Où est-ce qu'ils sont ? On garde évidemment le Wurlitzer. Mais on va le doubler avec un bon vieux piano bar. Et évidemment, la voix. How I wish you were here. Wishes to our souls swimming in a fishbowl, year after year. Et évidemment, Supertramp ne se fait pas sans une petite harmonie vocale. How I wish. On a refait de la pop, qu'est-ce qu'on va faire? Eh ben, re du prog! Et ouais, mon pote! Et pour faire un bon passage crescendo, on revient sur Dreamer. Et là, je vous parle de la partie psyché et instrumentale de Dreamer. Pour la partie suivante, au niveau des voix, on s'est amusé à découper un petit peu dans les paroles de Wish You Were Here pour recréer des mélodies de voix. How I wish you were here. To your soul swimming in a fishbowl. Year after year running over the same old ground. Et parce que c'est du Super Tramp, on garde un petit peu de clarinette. Et avec un peu d'épices et un peu de sauce, ça nous donne ça.
How I wish you were here. Two lost souls swimming in a fishbowl. Year after year running over the same old ground. What have we found? Same old fears. How I wish you maintenant qu'on a bien trippé, il s'agirait de finir.